Ei, ma ikka mõtlen, et valitsed aasta eelarve kinnitamine. Ei, kõik on Ja teisest lugemisest alates ei ole nagu väga midagi muutunud. Palus siis eelarve kinnitada. Nii, kas on veel mõni repliik küsimusi nagu enam eriti vist? Ei ole lõpmatusene, aga kas nendel on mõtet, on repliike, kommentaare? Nii, panen siis Elva Linnavolikogu määruse eelnõuna Elva Linna 2018 aasta eelarve kinnitamine hääletusele, kes on selle poolt olnud väga lähtanud. 16 poolt hääled on vastu võetud ja aitäh kõigile, kes olid volikogu komisjonide kaudu eelarvega, nõustamisega, kinnitamisega või kommentaaridega ettepanekuga ja loomulikult tuletöö tegijad Innovatsiooni raamatupidamine, ökonomist Inna Rõhmane ja loomulikult Inna valitsus Eesti Antsenikeelsuse. Aitäh teile ja püüame eelarve kohaselt käituda ja... Ma pean tänama siis volikogu, et selle eelarve on kõik ära kinnitas ja ma usun, et see 12. aasta ei saa kindlasti olema kergem, kui oli eelmine aasta. Pigem peab olema raskem, mis aasta 2020 on seda tea, aga me teame, et meie reservid on suht õnnaks jäänud ja maksutulu ei ole ka väga nii öelda prognoositavad väga tõusuma. Peame kokku olnud seda. Kui te vaatate laimugarantiisi finantsoperatsioonide jaoks, siis see on see erinevast kõige suuremat, mis meil on kõik suurem jäädu, meil on veel varu, meil on 53% on laimu võetud, jah? Alla 50, aga selle aasta lõpus ei seda, aga tegelikult, kui nüüd valitsus meelti muuda, siis see 60% piir määr läheb 100% peale tagasi järgmisest aastast, aga see muidugi tähendab seda, et me siis suudaks ka 100% ulatuses seda laenu võttes tindud meie oma põhitegevus nagu eelarve ei kannata lõppkokku võttes seda ikkagi välja. Teenindamist ei kannata. Teenindamist ei kannata välja. See on kuulik, vaata, kui me vaatame, et Euroopa Liidu riik, Eesti, Brüssel või Belgia, tema riigivõrg on 100% SKP-st, me meenutame siin alla 50% laenu poolt suurast meie eelarvest, mina küll ei näe toit, et me ei võiks võtta teatud asja kaasfinanseerimiseks mingisugused lisavahendid. Aga sellest juba on selline, mis on suunatud linnale, mitte mingile viitsale piirkonnale või valdkonnale. Jah, aga siin ongi see, et selle laenu teenindamine läheb põhitegevus kuludesse ja põhitegevus eelarve ei saa minnadesse ja nii kui keelab see paneb üks kord selle piire ette ja praegu juhul ma küll ei näe võimalust, et ei kuda seda seda täis päevast piire. Ei, seda muidugi, aga mitte põdes, aga alla 50 ei ole kena võtta. Tuleb jätkud ruutimus. Igal juhul, kui publikik on kaas raastada praegu, siis see on võtta laenu ja ei saa midagi ise välja. See on kõige selline, et reed on olukord. Jah, laenuraadest võib küll ehitada ja investeerida, aga me oleme jätnud unarusse oma inimese, et me oleme küll järgmata lahtud, et me oleme ikkagi inimesse investeerima, mitte ainult asfaltisse. Inimesse ei saa investeerida, see on põhitegevus, kui see on täpselt see sama asja, millest ma rääkin. Laenu võtta ei saa inimesse investeerida. Ei, laenust ma ei ole rääkinud. Ma rääkasin laenust ainult investeerida. Kui inimese palgad on ka kõrgemad, on ka maksukoormus suurem. Ei, kui sa näed silmas asfalt ja ka ehitis on teinud. Ehitis ikka. No, aga see on investeerimine. See on teistmoodi vähemalt. See on ka olnud, jah. Inimese palga näha. Jah. Palga näha, kui rohkem korjata. No, ja ära ette... Eesti väga karjud elama korjusest, Eesti mees. Nii, järgmisele tasandile lähme, jääme järgmisele tasandile, Elva Linnavolikogu määrus, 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 El
eelarve vastu võetud. Te tegite juba neljanda lugemisega.